Aja Jubilee kharā hili maringphāli khalei, kala han mashaiphāli khalei. Khangahān tharan iram yorlabingva, iram sāida chirei shaiphānāye da hāngsere, kha katei rākazangbingva, ningai mamathāna chithākho, mashaiphā kahānglo, ngachei kapai chi ngacheire, menu yang aruila vātkarfuye, chieina hankhaungliva shaiphāye, aram sheba mathānāye, da hanung ngasakngaiye. Aja 57 kakashunga Women Jubilee li, kakhane ngazin service li, mathānda thup, Varewui tui nganāngai rereu rākā kahaiya, yarui saikorali ringkaphā salām miluishitda lei. Aja Jubilee hili delegates hi katonga 220, 220 rāzangda lei, yorlana 76 rāmikāda lei, kha shimkhur kayākha rākhala chi ithum total makhuithura. Thāda around 150 shikha yorla vākhuina, thākha delegates na 220 jiakha 370 kathā hi iram makhaning rāzangda lei. Nathum saikorali mathānda thup rāzangkhamiwui vang latluishitda ringphāye kaji phongshokluida lei. Ara aja ngazin sāki kaji ngarān ngayei kashi eina chitheimige. Arui choir seat hi Jubilee Choir Somdalna pammida lei. Ashi athang eina pung 5:30 kathā, pung 5 lāng eina ashi laa sāphok kahaine. Chotlāk kahaine ato ashi ishili khangarai. Ashili lumtur eina ringphālāk eina sāpammi kasāwui vang ningshinaira kho kaji latluishitda hāngngaiye. Haokaphok laali, KKL number 398 theme song chi sāre. Haokaphok seihā hi RK Khulei, Women Chairperson, L Phungthar Baptist Church na sāmire. Chiwui thili presentation atam Women Society na khuimiluire. Chiwui thili masot laa, Lazar Daimai, iram yorla Yangyangshi Agaharana masot laa sāmire. Chiwui thili kathara tui pāmiva hi Pamthingla Keinam, Women Chairperson, Theiva Baptist Church na sāmire, pāmire. Chiwui thili hanphut laa masāluila Jubilee Choir Somdal Bashina sāmihaore. Ajawui matuimiva hi Ngayailei CH Lunglo, Women Councillor Grace Upliftment Ministry Ukhrul, ana matuimiluishitre. Awui tuipongna, "The truth shall make you free." Khangachang laali KKL number 486, khangachang seihā hi Tharmayo Phungshok, Women Vice Chairperson, Sinakeithei Baptist Church, hithāda aja zatda khavai sāse. Ara ithum saikorana nganingkāda KKL number 398 hi sāngarumse. Nathumli sokhami posei. Nawui leikashi tekhamatei lukhamashan china pharāmida Maichon Baptist Church Women Society li 70 da apā shini thanrāmi kahaiwui Proho tekhamatei kala ningkashi masotmi khavai Proho Varivara hikathā atam ngarānkhamiwui vang nali ningshida leiya. Ayi ngarābingna, ani ngarābingna saklāk eina Proho nawui kahor hi phākhuida aja zimiksho Proho naongarābing, ara azābingna sokhami samphangda leiya. Proho ani ngarābingwui, ayi ngarābingwui, ara azā naongarābing saikorali athumna darkar kasā kakahao saikora chila mida Proho mataisang ngasakmilu. Kala Proho Varivara nitrei hili sharuk khui khavai nali shitkasanga naongarābing ithum kazip ngarumda Proho shim hili nali masotmida leiya, kala nawui manglāwui tui nganā ngarumda lei, phasāwui kashak kazāla, kala manglāwui kashak kazāla khuikhangarum hi nawui tekhamatei ngasāngasakmilu. Rāda khalei ithumbing saikorawui vangla sokhami ngasāngasakmilu. Kala ot hi ungshung khavai society wui vang tuntun shanshanangda ngashun ngayā matheila machukda ungshung ngasak kahaiya kathānabing kala sharuk khui kahaibing saikorawui tunglila mataikhameiya sokhami chi Proho nana mataida somiluishitlu da hiwui vangla pone. Kala Proho Varivara aringya ithumna singkakida khalei ranyui saikora hili nana rāzangmilu. Masotlāk kasā kala nawui tui khanganā ithum saikorawui vang sokhami atam ngasāngasakmilu da ranyui hi Proho nali horsangda kapone. Naming tekmatei meiranu Jishu mingli. Amen. Ara ithumwui achakmai khamathei kachithei hi kashu kakhui kaluishitsei. Chieina ithumna honchaching khalei ithumwui leikashiya avā eina ava rāzanghaira. Chieina rimeikapta anili leikashiwui pānglan sāda ithum ishi Women Society wui eina present kateokha mingaiya. Chieina ojāni eina ojāna hili kashok ningmihaolu cho. Mapāmira. Ai, preinaova thāda action khuilāk sāra. Kateo kharei maleiluimana. Thākha ara ram ramwui church church wui associate pastor kala assistant pastor chibing chi rākakhangan ningkamihaolu cho. Ichi chapom eina thāda. Cho, thākha chila ningshihaira, nathumna leishiri eina ichāwui yaonaoli Maichon Women wui Jubilee wui hili mathānda thop ringphālāk eina meeting hili rākhangarum chiwui vang ningshinaira kho chi hāngshokngaiya. Ara iram local wui planning committee eina history committee bing chi kashokmei mamanla cho. P.S. Solomon, Shangreisui Khamrang, Yarngam Chimik, Joylis Raikhan, Ramshangphi Khamrang, Peter Muivah, Ngarantam Khamrang, Khayaising Macha, Seisaphi Er, Ruwanla Phungshok. Acham mathānna sāra ishiwuibing hi. Ai, cha, cha. Aruiwui chi thāda nguikahai khalei kahaina kajipava, ana ishi Women Society na mi akhali khani shida mamirarsu jidala. Chieina former chairman sākahaibingli thāhaosei da thāda chi mathāda mahāngshoklarsu jina ina iwui khayon sāhaoki cho. Thākha. Cho Seisaphi. Achon Saphi shiwui shimkhur akhana rākhuimilu cho. Chai sui rākhui. Cho Shangreisui chi marārang chi. Asui. Shimkhur akhana kākhuimihaonu. Chieina china kakup ngasaira kha ina ishi history wui committee bing kala planning committee bingli ningshilāk haira chipava. Athumwui acham khamathā hi hāngkhavai maleina, preinao chi hi thāda khararchan akha leidei. Preinao hi aseimukna khamur thāda mura jida. Matheimimana ithumna sāki kaji chi athumlila mahāngda thāda sāthuihaowa chieina athumnala khi tuikhala mahāngmana ithumli, da. Katonga thāda mayāmisera chieina nathum mungura ishi akhama khanao thang ngamokura. Chieina akhana Bible li kapiya, hithāda Jacob akhawui sāmanla leiya da hānga. Chieina committee bing kala planning committee bing kala history committee bing nathumna chotchānglāk eina sāmikahai chi Jacob akhawui sāman kakhui thāda samkaphang thāda nathum saikorali Varewui sokhami sāranlu chi hānglaga thāhaoga, ningshilāk haira. Iram Women Society Executive bingli ringphākhamei, lumlaokhamei maleimana, nathum athumna chān khangazek, kala athumna hiwui thāda prepare kasā atamli theishi chiva iramwui eina makānngaimara, pamngaishonra. Ningshilāk haira, nashina presentation atam kakhuiwui vang. Ara masotla hi Lazarna sāmira, chiwui thili Bible pāmiva Pamthinglāk Keinam, Women Chairperson Theva Baptist Church na sāmira, ara anina mathang mathang atam rākhuimiranu. ꯁꯛꯄ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅ ꯌꯧꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯁꯛꯄꯤꯒꯦ, present ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯛꯄ ꯎꯗꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗꯕ, ꯁꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯀꯦꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯒꯤ ꯁꯛꯀꯦꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯂꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤꯒꯤ ꯏꯁꯩꯗꯤ ꯁꯛꯅꯤꯡꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯅ ꯁꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯟꯗꯦꯗꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯒꯦ, ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯂꯗꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯂꯗꯤ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤꯒꯤ ꯁꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯛꯀꯗꯕꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯅ ꯁꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ Track, please. Beginning, beginning. ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯁꯨ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯕ, ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯖꯤꯁꯨꯅ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ, ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ, ꯏꯟꯖꯒꯦ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯩꯅ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯍꯜꯂꯝꯕꯁꯨ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯦ ꯖꯤꯁꯨꯅ, ꯏꯟꯊꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ, ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ, ꯏꯟꯖꯒꯦ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯩꯅ꯫ ꯆꯝꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ, ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯊꯍꯟꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯖꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯅꯦ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ, ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ, ꯏꯟꯖꯒꯦ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯩꯅ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ, ꯏꯟꯖꯒꯦ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯩꯅ꯫ Ningshingaire. Ithumna kathara tui pāngarumsa. John chapter 8, verses 31 to 36. John akhum 8 tuizā 31 eina thuida 36. Chieina ali shitsang kahai Jihudibingli Jishuna hānga, nathumna iwui tamkachithei khuisangakha, kachangkhat nathum iwui sākhangathabingna. Nathumna khamashung chi theikhuira, kala khamashung china nathumli ningkhān ngasakra. Athumna ngahānkai, ithum Abrahamwui ara azāna, kala khipākhawui rao masālākranga. Chieina nathumli ningkhān sāngasakra kajiwui kakhalat khikhala? Jishuna hānga, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, morei kasā mi kajiva moreiwui raona. Rao akhana shimkhur chiwui mi mangasāchingmana, kha naomayara chi shimkhur chiwui ngasāchinga. Chieina anaomayarana nathumli ningkhān ngasakakha, nathum ningkhān kachangkhat haira. Aruila John chapter 8 wui verse 44. John akhum 8 tuizā 44 hilila yangrumluishitsa. Nathum, nathumwui avāva chi chipeewuina. Chieina nawui sākhangaiva nashāvāwui ningkachāng kasā china. Haokaphokwui eina a mi khayumana kala khamashung ot masālākmana, kaja awuili khamashung maleilākmana. Kakapik hi awui khangachāna, kaja a kakapikana kala kakapik saikorawui avāvana. Aruila ithumna John chapter 14 wui verse 6. John akhum 14 tuizā 6li yangrumluishitsa. Jishuna ngahānkai, I shongfana, khamashungana, kala kharingana, iwui eina maningla Avāvawuili khipākha marāpaimana. Hi Varewui tuina. Ara hanphut laa hi masot laa sāsa, Jubilee Choir Somdalna sāmira, chiwui thili matuimivana awui atam khuimira, ara mathang mathang atam rākhuimirana. Maichon Baptist Church Women Society wui Platinum Jubilee hili rāngarumkahai saikorali latluishitta Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Arui ngayā pāshok ngarumkahai Varivarāwui tuipam chieina ithumli Varivarāwui khamashung china ningkhān ngasakra kaji hi ithum machukngarumsa. Kachangkhat Varivarāna somida Varivarāwui ningkachāng awui kaphaning arui ngayā ungkashung sālākranu. Hunnakha seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya Varivarā, nawui tui nganāngarumkhavai samphangluishit kahai atam hiwui vang kachangkhat ningshiya. Ithumwui seihā kasāna, Manglā Katharana ithum avāvawui wuklungli matuimida, Varivarā nawui mangāli i kathāda okthuida leikhala kaji phaningkhuishapkhavai pangshap khamilu. Nawui mangāli mashungkhui kharāna ithumbing mashungkhui ngasakmilu. Pangshap darkar kasā ngarumsangkakhui atam ngasāmilu. Nawui ming tekmateikhavai phongkashoka atam khangasāngasakmilu. Ithumli rāngachonmilu da Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasāna. Amen. Thuikahai haptawui alungli, i kala iwui naongalāva khani, ishi kathum hi aruihon kazāt makhālaga kharurlaga kazātwui alungli narākahaina. School la makāmana ishinao khani, ila office mavāmana. Petkalli thāda ngasām kapamlāka, ari shaimanglaga kapamna. Khanang kazāhaida shimwui eina kayāng mashok kapai, kala phasā ngashailaga chotda khalei katonga machuklaga, ya khanangda kazāda khalei hiwui eina, i raikhui khangai chong kajiwui malung kachāng chi lei kajina. Raingaina haira, thangkhali khani thangli vānpaisi kaji chang dala machuklaga, ya vānkhui khangai. Nao khanila school makā, ila office mavā. Chotlāk eina shimli narkapamwui kachot chi phaninglaga, ya vānngainaya, thaklāk eina hiwui eina raikhuingaina haira kajina. Ishipāna hānga, doctor na ari manglu shailu da mikahai chi atam chālāk eina mathāda shichinakha railākra. Shaingai thang hon shai, mashaingai thang mashai, malaihaola dala mashaida, doctor na hi atam pung hiyākhali hi shailu, hi manglu kaji mathālāk eina nana follow masāakha, shaipaphā mangpaphākha maraimara. Chieina mathālāk ningsanglāk eina raikhuingaiakha follow sākazakzaklu da hāngmida, ei da shaimamānlaga, nao khanila phāhaoda school kāphok kahaina. Ila phāmamānda khalei, ngavengsangmamānda, aja hithāda rākazang. Ina phaninglaga khanangda kazāda, kazāt kashina narkahai mibingwui vang machuklaga wukkhananglāk kajina. Ya, mirinli marailuiki kaji thāda, kazāt kashi hina ili narlaga changda, khanangnaiya, chotnaiya, hiwui eina i raikok vānkhoklaga, i ngakarthuiluishitsi kaji changda, kahaolāk eina khalei, khanang kazā kahai mi kachungkha leilākda leira da khui kajina. Ithum manglārinwui aponglila, manglārin kazālaga, khanangda, morei china hithāda singti thaida, chiwui kachot kathei mi leiya. Paulna Romans 7 wui 28 li kahāng chi, ina kaphā chi sāngainaya, iwui ning hi khamathā sāngainaya, hi khamashungna, khamathāna da theida khalei chi, i sāngailāka, kha i masāshokrarlākthumana. Morei china ili hithāda singhaida, morei china ili phatopli narkahai thāda narhaoda, khamathāna chila i masāshokrarmana. Hi phāya sāranna chila i masārarlākthumana. Hiwui eina i khalā khuilaga, ina sākhangai khamathā yākha i sāsapchi kaji chong kahao kajina. Moreili, hithāda moreina tuksinglaga, bondage sālaga, jail li sangkahai thāda pamda, ya sipsānaiya, i hiwui eina ningkhān khangai kaji mila khaleina. Kaikhava hithāda singda matheimada, hithāda chiwui shipkasā chi matheila, morei sāda khalei chi ringphāya, iva hi kasā hi iwui vang katong leiya, iva ningchānga, iva sāngaiya da kasā mila lei kajina. Arui ngayāva, ithumna machukki kajiva, narhaida i hiwui eina ya, freedom ningkachāng chāngda khaleiyabing, ithumwui vang good news leidalei. Jishu Khristawui khamashung china ithumli ningkhānmira jida good news mida khaleina. Kala iya morei hi thāda sāngailāk eina kasāna, iwui vangva pleasurable sānaiya, ringphāya. Hi kasā eina iva thāda iwui katong samkaphangwui vang iya khangachee katharing maleimana kajibing. Romans 6 wui 23 li hānga, moreiwui sāman kathina. Nana chi ringphāya, iva hi sāla makaimana da phaningsālapaiya, china nali thangkha mathangkha kathi bichar khuirāki kajina. Hi mangapatluipaimana. Arui ngayāva, kathāda ithumwui vang good news leidalei khala kajila machukra. Morei sākahai chiwui vang ithum kathāda vāthira khala kajila machukra. Laga mi avāva, i kajipali leidalei. Morei sālaga iva chiwui khangayam theilaga thikida, iya khangachee katharing maleimana, iliva sip kasāla maleimana, kachotla maleimana, thāda sāngailāk eina iwui tongkazā akhawui lungli i kasāna da khaleiyabing, ithum saklāk eina machuklākra. Chithālaga nawui mirin vāshunglākrala, kupsanglākrala, nawui khaksui china vātanglākrala kajina. I hili morei kasā hi i masāngaimana. Kha ina sākhavai hiwui eina i kānshok khavai hotnala i khalatta pangshap maleithura kajibing. Arui ngayāva, khamashung chi nali ili chiwui pangshap miki kaji Varivarāwuili leikho kaji hi ithum nganākhuilaga, Varivarā, nawui pangshap china i arui ngayāva i khalā kakhui samphangki da pokakhui atamla ngasāngai kajina. Freedom, ningkhān da hāngda khalei hiwui opposite va narkahai kajina. Narkahai. Arui ngathor ithumna machukrumkahai. Varivarāna mikumoli semlaga awui kharinva rarsang mamanda manglā rinlila, phasā rinlila, kharing kharakwui alunglila, chuisang khangai chuisang, haksang khangai haksang, phākasang, positive sālāk eina mataikasang kaji hi Varivarāwui kharinlāka. Kha morei chi rāzanghai chiwui vang eina, morei china mareisang ngasak, mahaksang ngasakla chiwui aga china ithumli shirenkahaina. Ithumli bondage sākahaina. China ithumli narshankahaina. Aja ithum Tangkhulwui society mahaksang kapai, mareisang kapai, makhao ngasak kahai, sāzang ngasak kahai hi khina da morei chiwui aga chinana. Bible li hithāda hāngpapam. Okathui hili mi akhawui eina morei rāzanga ji. Romans 5 wui 12 na kahāng, mi akhawui mangā eina morei okathuili rāshunghaowa. Chiwui mangā eina mi katonga morei sāserhaowa da Romans 3 wui 23 na hāng. Mi katonga morei phunghaowa ji. Mi akhawui mangā eina morei rāzanghaida, pharākatā mikumo katonga morei sāhaowa jida. Chieina kachikathāna, iva morei masālākmana da hāngakha, 1 John 1 wui 8, 9, 10 na hāngda, iva morei maphungmana, iva morei makasānaona da hāngakha, na nakhalatta mikhanamna. Nawuili Varivarāwui khamashung maleimana. Varivarālila nana yonngasakhaira jida. Morei. Kathāda mikumo akhali morei rāzanghaoda ithum katonga morei phunghao khala? Hi aruihonwui tui eina matuisa jiakha, HIV AIDS pakkahai kathā eina praman sāpaida lei. Ava avā hina HIV AIDS aga pakhaiakha, okathuiwui medical hi chi da precaution mazanglākakha, thāda nao, ina nao pharākhuida khalei chi, ashiwui eina kaphung sāhaoda iwui naoli HIV AIDS paklaga pharāta. Khipākhana makathei thāiya, HIV AIDS paklaga pharāta haira iwui nao hi da matheimara. Kha ana rarsang maman kajina, aga chiwui symptom chi, aga zangkahaiwui symptom chi ali shokki kajina da. Chili theiuki kajidala. Awuili mik eina theikapai azak eina shok mamanura. Chitharanli HIV AIDS aga chi sāli dei nao hi. Awui eina azak chi mina mik eina theikapai ungshok haira kaji chi proof rākasāna. Aja ithum mikumola chi papam. Adam eina Eve li Varivarana hukum mikahai kaihaoda morei chi chili rāzanghaoda, aniwui pharākatā katonga moreiwui akhan achuk paklaga rāzanghao. Chi kathāda ithumna proof sākhala jiakha, nao khanganao ithum katongana katheina. Iwui nao nganuichon eina pharākhuida rarkakā nao khanili ina, aniwui miktāli zakkashi masāchitheilākmana. Aniwui khanāli zakkashi tui mamatuimilākmana. Matheingasakmara. Makaphā kaho hi matheingasak phalungmara. Chi anili matamchithei phalungmara jihaida, anili khamathāmang tamchithei, khamathā otsakmang sāchithei jina. Kha ina matammilāk kaji, zakkashi otsak aniwui eina phongshokta. Ya. Iva anili mathāngasakngai haokada, hey, kapiklo, lilo, hithāda ningaishilo, hithāda makaphā sālo, matuilo da i matamchitheilāk. Kha khipākhawui einava tamkhuikhala matheimana. Thāda zakkashi tuila matui, kakharamla sālui, mikpai kashila shoklui, ngakai kashila shokhaowa. Oh, Bible na kahāng chi hili dei. Adam eina Eve na morei sāhaokada, mi kaina matheikharara moreiwui achuk akhan kaji chi pakhaoda ashiwui eina mi khamaron thāda, iwui naopharā kathā chi mahāngchitheilāklala, miwui shimli vālaga mavātamkhuilāklala, akhalatta rarsang maman kaji eina moreiwui azak chi, otsak chi phongshokda khalei chi ina thei. Hina hi, chiwui vang eina Bible na kahāng, mi saikora morei phungser haowa. Achuk chi leihaoda, otsak eina, rarmaman chieina otsak eina sāshokser haowa. Chithākha, khipāna i morei maphungmana da hāngpaikhala kajina. Jishu Khristana mibingli, i hi Messiah china, khamashunga china da, Avāva Varivara kaji chi nathumna ali theingaikha ina, nathumna ili theiakha Avāva Varivara chili katheina da tamkachithei tharan, Jihudinao kaikha hi awui tui chi shālaga shitsang haowa ji. Chieina shitsanghaida, athum shitkasang chi theilaga Jishuna kahāngna, nathum iwui tamkachithei athishurda shitsanghaira. Chieina ara nathumna sāki kajiva khikhala jiakha, iwui tui chili shitsangakha, tui chili nathum okthuirumlu. Tui chili nathum ngayurlu. Tamchitheida khalei chi nathum kahāng nganālu, laga iwui sākhangatha sālu. Iwui kakaso chi khanganā mi sālu. Chithākha nathumli mashun china ningkhān ngasakra. Chi shālaga Jihudiwui kathāna kaikhana Jishuli question sāi. Ya, kathāda ithum hi narkahai mila maninglaga ithumli ningkhān ngasakra da hāngpaikhala? Ithumva Abrahamwui naotun dei. Abrahamliva Varivarana kaikhang eina kapangkhuilaga somikahai chi ithum awui naotunna. Chieina kathāda ithum khipākha narkahai mirin maokthuilaga ithumli narkahaiwui eina ningkhānmira da nana kahāngkhala da khangahān tharan Jishuna kahāngna, morei kasā mi saikora moreiwui raona. Jishuna hāngda khaleiva, nathum hi naopharāwui athishurda Abrahamwui naotun ngasāsāilala, moreiwui achuk chi akhan chi nathumlila pakhaowa. Chieina nathum chiwui aku chi leihaoda, nathum otsak eina sākashoka mi ngasāhao. Moreiwui otsak sākashoka mi katong hi moreiwui rao ngasāhaira. Nathumli achuk china, moreiwui achuk akhan leida khalei china nathumli narkahaina. Chiwui vang nathum moreiwui otsak sākashokna. Nathumna kaphā sāngailala masāshokralākmara. Mikumowui khalattali pangshap maleimana kajina. Khalāmiki kaji hiva khamashung kaji, John 14 wui 6 li kahāng, ina khamashung kaji. Mirin chi ina, shongfa chi ina, khamashung chi ina. Iwui mangā eina maningla makhalārarlākmara kajina. Morei kaji khina jido. Ithum katonga thei, naoshinaoli tamkachithei thāda morei chi khi mamei do jiakha lisangnaoki kaji atam maningmana. Bible li ngahān eina sanga. Ain kakaina kaji, ain kakai kaji katonga moreina da 1 John 3 wui 4 li hāng. Ain kakai ot kasā katonga moreina ji. Leikashiyabing, aja ithum hili rāzangda khaleibing, khipāna ain makakai leida lei do? Church wui ain leida. Chiwui vang ara church wui ain kaiakha ithum exclude la sāi, expel la sāi. Khana ain semkahai lei, khawui vang, society wui vang, yarui rin hiwui vang phākhavaina da ain kasem leiya. Ithum society akha leihaokada Tangkhulna katongawui vang da ain kasemla leipapam. Bible na ain mikahai, leipapama. Ain kaingarokda. Hi mamashungtāra kho chilala sāda. Mangangarokmana, mangachimana. Ain makakai khipā leido aja. Matailāk eina. Ajava Maichonwui Jubilee sāhaoda Maichonnaobingli ngahānngai. Avāngarā, na ain kakai ami mangasādo. Bible na kahāng, ain kakai ot kasā katong hi moreina ji. Na moreiwui raona kaji hi china proof sāda lei kajina. Na kaji mikumo ithumli Varivarana mashun makhui sangkhami alungli, hi makaphā otna, hi maphāmana kaji ithumna kathei chi, hi makaphāna da sāda khalei chi, chi moreina da hāngda lei. Aja hi maphāmana da theitheilalei ithum sāngarokda leida. Ramkaitui makhamatui, phai, ramkaitui khamatui hi maphāmana, theiserda leida, sāya ithum hi. Shimkhur rot marat ngasakra kaji hi maphāmana theida, kha rot marat ngasakda. Miwui thari mangapaipaimana theida, kha ngapaida. Miwui tharili false witness, kakapik kakhayanga witness masāranmana theida, sāda. Maichonnaobing kathādo. Aja miwui shimthari, luithari ngapaikida na mangachilāk kaji mi sāsākha Bible na kahāng kho, na morei phunghaira. Na morei sālākda lei. Hi maphāmana da leida khalei chi, theitheilala nana chili mahengsanglākla sāda leiakha, na morei phunglākda lei, chiwui vang ithum ning khangatei darkar sāi. James 4 wui 17 nala hānga, hi phāya da theilaga makasā chi moreina ji. Leikashiyabing, ithum khi khamathā khalei ithum theilāka sai. Hi khamathāna, hithāki kajina, sheba sāngarokki kajina, hithāda matuingarokki kajina theilāka. Kha ithum masārarlākthuwa. Paulna kahāng thāda china. Maphāmana da theilala i sā. Ain kakaina, hi mangayimana chila i sā. Hi phāya sāngamara chila i mararthuwa. Morei china ili chithāda shiren haowa. Ithum khalattawui pangshap eina, ithum mashungkhuiki kaji pangshap maleimana. Phamkokwui lungli okthuida khalei mibing, Eskimo da hoi. Phamna pemda khaleili okthuida khalei mibing hi, athumna kathāda ramfali sāthatkhala jiakha, ramfa rākha kathāda sāthatkhala jiakha, hithāda sāi ji. Khai hi, zanlāk eina hishongla, hishongla, side khanini hi zanlāk eina kharā haora. Laga kazanna vak hi atungli hithāda shunkāra, awui khai handle pa hi, athing pa hina, phamli hithāda ngathum haora. Laga hili, seal wui, tarawuili okthuida khalei, khayur akhawui, sāyur akhawui, athao chi hili teimi haowa ji. Laga hithāda shun haora. Chieina ramfa kharā tharanli seal chiwui athao chi anganam athum ningchānglāka da chili pharālaga rāmalekuki kaji. Ara hili khai kazan hili malek kaji eina akashida malek khaleoda ramfawui amale hi ashee shokhaowa jina zanna haoda. Chieina ana maleklaga ashee khanganao fresh sālāk kahai ashee chiwui angayam chi theilaga chi shaingaimei hao, ningchāngmei haoda maleklui, maleklui chieina awui ashee thengkhangai thenglaga thihaowa ji. Ithum morei kasā chi ngaraichā kajina. Nana aja Akhava chi, Varivara chi, wukkhanangna kachangrali. Ina hiyākha sakta mayara hili okathuili chihora. Hiyākha sakta ngalāva preivana hili chihora. Laga ringda khaleiwui kakhalat matheila, okathuiwui ringkaphā pa hili, iva ringphāya, morei hi maleklui, maleklui jilaga, iva hi ningyāng unga da na pam kajimana. China nali, okathuili, ringkaphāla, kharingwui kakhalatla, mirinwui aman kasakla matheirinna, aruihon thot hi. Mi akhali thingasakki da manganglāk kaji, mi akhawui mirin yummiki da manganglāk kaji mirin dala, atam dala, na ringphālākrala? Nawui mirin akashida okathuili rā okathui na chithālaga ngachāngngailākla kajina. Yo, iwui vangva, ina Varivarali kahaomeithui kaji kapolāka. Varivara, Bible wui athishurda, mikumo akhali mirin okathuili chihokharā hi, akhashimang, thāda akhashimang lāka jiwo. Nganuida pharālaga thikahai pa chi awui yar. Rarlāk eina vākathipa chila awui yer. Khipākhali ya avā ngangnao eina pharālaga thaklāk eina thithuihaola, second time Jehovah luisei majimana jida. Okathuili akhashimang rā okathui hi thāda chimang e chance chi. Marāluipaimana. Rāngailala marāluipaimana. Iva chi phaninglaga, ya, Varivara sai sāpaiakha, akhashimang samkaphanga mirinwui chance hi, iva mirin paida naoshinaowui stage la kānkhui, yaron ngalāwui stage la kānkhui, shimpanlaga pareiva akha sālaga ava kajiwui stage la sā, i mirin zangkhui. Chimang maningla iva sāpaiakha, ayi kasārwui mirin eina tangthuilaga, mikumo akha kapharā angangnao eina thuilaga kasār kaji mirin vāshungda, i okthuikhuingaina phalunga kajina. Kha hirankha Varivarana e da ili mida, ringda khaleiwui mirin chi kakhalat maleiakha, i kasār khavāwui kankhana leila kajina. Kapik khayanglaga, mashun theilala mashunli pheinai sālaga, ain kakaiya mi sālaga iwui ningkhanna da, morei chili maleklui, maleklui jilaga china vāthilaga iwui mirin ngachangra jisi kaja, i sārlāk eina vākathiwui kankhana leila kajina. Leikashiyabing, hāngngaina phalunga. Varivarana ithumli mida khalei mirin hi, aja ringda khalei hi mashapmana. Chuisang khavaina, mathāsang khavaina, hormei khavaina. Okathuiwui ringda khalei hi development mathākasang mang majimana. Iwui shimkhur, i khalattawui kharing kharak hila phāsang khavailāksa. Varivarali kathei iwui manglārin hi eina tangda, chuikhameiya mirin, kashung khamei mirin, okthui khavai Varivarawui ningkachāng lāka. Kha ithumli moreiwui achuk chi leihaoda, ithum mashok khararlāka. Khalattali pangshap makhaleilāka. Chiwui vang Jishu Khristana kahāngna. Pangshap chi iwuili leiya. Iwui tui chili nana shitsangda, iwui tui chi nana singlaga chiwui alungli nana okthuiakha, nali moreina narhaida khalei chi, nali china khalāmira. China nali ningkhān ngasakra. Aja na khalattana kaphā masāshokrala leida khalei chi, iwui mashun chili nana pamakha, ina nali pangshap mida, china nali okthuishap khavai pangshap ngasāra kajina. Luke chapter 8 wui verse 11, 12 hithā pātākha chili, parable of the seed sower, athā khayāwui chānjam Jishu Khristana hānga. Varivarawui tui hi mi kachungkhana shāya. Khamashungana hi da shāya. Jishu Khrista khipā do, Jishu Khrista hi khamashungana je, ana thimi ji, ali kazangabing ningkhān samphangi ji, kaji hi ithum kachungkhana shāda. Shālaga khisā, mai mashunga, mashunga, mayāya jiya. Kha khisāda nawui mirin mangacheilākthu. Luke li Jishu Khristana chānjamwui tui kahāng chi china. Athā khayao mi akhana khayao chi, mi kachungkhana mashunga da shākhuiya. Kaikhana chi shākhuilaga, ya, mashungnaiya tui hiva da phaninga. Kha ning makhangashar tharanli vānaona rāzākahai thāda, athā chi vānaona shongfa pheili tātungkahai ngamuizākahai thāda, chipina pailāk eina yuithuiluihao. Shimānhao, malaikhok hao. Athā kaikhava ngalunggui tunglila tāzanga. Hunnakhawui vang khar kashok thāya. Kha angayung chi ngalungguiwuili leihaoda, angayung chi mathāda masuikhuipaithuda, zingham kashok tharanli kaothihaowa. Kaikha athāva kashat tunglila tāzanga. Okathuiwui kasui hina da kharā tharanli, manganingrarmada chili kashatbingna namthathaowa. Leikashiyabing, aja Tangkhulnao ithumbing hi Jishu Khristana khamashunga shongfana da makathei makashā khipā leikhala? Moreiwui eina Jishu Khristana ithumli huikhuimiya da makathei khipā leikhala kajidala? Na mashāmadava, khamashung chi na matheimadava, khamashung chi theinada ithum, theida. Kha ithumwui mirinli kachangkhat khalā kahai kaho mirin maringthumana kajina. Khiwui vang do, chānjam kahāng chithāda rānganākhuiya, hāngda leilakhava, nawui wuklung chi ngur kakā thāya, ya mashungnaiya chang jiya, kachar shoklaga khi sāhao, shimānhao, makuinen, khangachā onthuiluihao. Chieina Jishu Khristana kahāngva, na kachangkhat moreina nali narkahai chiwui eina, na ningkhānchao kahai mirin, na ningchānga jiakha, iwui khamashunga tui tamkachithei hili na chili pamlu kajina. Chiwui athishurda na okthuilu kajina. Abide, shepshi tuiliva, continuously, na shitsanga jiakha, shitkasangwui athishurda iwui tui chili na ringrumlu kajina. Leikashiyabing, ringrumlu. Shākhuilaga, hunnakhawui vang, wuklung ngaphaolaga, ya mashunga Varivara, mei, mei, mei jilaga matanghaialu. Kha nali kasuikharā chitharanlila, hey, cho, hikathā sāki kaji haira kaji tharan, mamashungmana jiakha mamashungmana, iva manganingmara, iya masāmara da na tamlu kajina. Hi ithumwui sākhangayina. Varivarana ithumliva free gift eina nali, nana shitsangakha ina khalā mira kho kaji leipingkahaina. Ara chi khalā khuichao khavaiwui vang, ithum hi Varivarawui tui chili ringrumki kajina. Awui kahāng nganālaga, tamkachithei chi nganālaga, otsak eina sālaga ithum ringki kajina. Kasuiva rāra, khisāda marāra. Jishu Khristawui mi sāhaora da vākahai mi akhali, chipina kasai kapam maraola. Yo, atam akhali iwui party sāsāya mipa hi. Ajava ili nothālaga Jishu Khristawuili vāhaira da, malung matmeikharlaga, ai, thākha hikathāpa hiliva, Bible wui athishurda Khristali rākahaiya mi chili khipākhana marāngpaikhuiluipaimana. Chipila chithei, i mavāngapailuipaimana mipa hili, kha ina ali rekharek nganaokana. Ali phei chi ina ngaphok nganao ngasakana, ali chi pangshap leiya, ana chi sāshapa, chiwui vang eina Jishu Khristana kahāngna. Ina pangshap ngasāmira. Na iwui tui chili zanglu. Na nawui morei sāda khalei chiwui eina na khalā chaongaiakha, nana ili shitsanga jiakha, shitkasangwui athishurda, na iwui tui chi kahāng nganālaga na nganinglu. Nali kasuikharā chitharanli, hi mamashungmana, mangayimana jiakha, i mang Khristawui tui kahāng nganāda i pamra jilu. Pailāk eina ning chi maphalatthuihaialu kajina. Leikashiyabing, Proverbs 28 wui 13 na kahāng, morei ngathumkahai mina mamataisang ngayaomana. Morei ngathumkahai mina mamataisang ngayaomana. Kha hāngphatta Varivarali hamkasangabingna Varivarawui lukhamashan samphanga ji. 1 John 1 wui 9 nala kahāngna. I morei masāmana da pamakha, iya morei makaphunga mina jiakha, Varivarawui mangāli na khalatta na chipathaira. Kha nana, mei, iva morei kaphungana, Varivarawui mangāli i yonhaowa, i nguihaowa changda, nana yontheilāk eina yon phaptālaga ning ngateiakha, nali huimira ji. Varivarawui lukhamashan manga eina nali huimira ji. Arui ngayāva, ithum avāva hi, iwui mirin kali okthuida leikhala kaji machukngarumngai. Ithum katonga phaningkhuingai. Sei, ringrākahai mirin hi, Varivarana nali semkahaiwui kharin chi hilākrala? Nali Varivarana lumashanmida mirin hirankha nali okthuirāngasaklāk haira. Khararnaobing, ningshilu Varivarali. Mi kachungkha nawui zingkum rankha makāla okathui kānthuida lei kho. Malatrāluimara kho okathui hili. Akashimang okthuida khalei lungli, na Varivarawui mangāli moreiwui achuk chi akhan chi leikahaiwui vang na khi morei sālaga ringrāhaokhala sei. Na chiwui eina mashokralla, ya, shaphaira. Ina mirinli kapik kahai chi, mirinli ina false witness sākahai chi, mirinli ina mi akhali shaothatkida makhangachee chi, Varivara nawui mangāli i yonlāk haira changda phaningkhuilaga, cho, karankha khala ili okthui vāngasakkhangai. Karankha khala Varivarana ili mirin ngarumsangmiki chi, kachāng akhamangla, zingkum akhamangla, sāngmeida okthuirala, i mirin ara mashungkhuika. I phaningkhuilaga i mirin hi mashungkhuida i vāthika, machingaisi khala kajina. Hi phungphunglaga i thāda hina shapai iwui mirin jisi kaja, ningai mana phalungra kajina. Leikashiyabing, khipā morei makaphung leida, ithum morei phungser. Morei chiwui vang eina ithum aja pangshap mashokkhararlāka. Kaphāna da theilala ithum masākhararlāka. Makaphāna da theilala, chili ithum thāda malekpamda khaleilāka sei. Kha Varivarawui kharin chi chi maningmana, iwui mirinwui vang, nawui mirinwui vang. Chiwui eina narkahai chiwui eina ithumli ningkhān ngasakngailāka. Arui ngayā, ya Varivara, iwui narkahai mirin hi ila ningkhān sākhuika machisila kajina. Leikahaiya achuk chi, Bible wui athishurda Isaiah na kahāng. Mik eina theikapaiya khamakhao hiva, ithum tara eina pheotāpai kho. Taramangna matākha, ithum sabon surf sanglagala pheotāpai kho. Kha mik eina makatheiya ithumwui moreiwui achuk khaleipa hiva, okathuiwui taranala, sabonnala mapheotāpaimana. Khristawui ashee chimangna pheotāpaiya da hāng. Hebrews chapter 10 wui 11, 12 pātākhala kapilāka. Pāngmonbingna thangkachida athumwui morei chi, mibingwui morei chi tharkhui khavai da sāwui ashee chikatlaga, phaphayālaga ot sāya. Kha sāyur vāyurwui ashee china mikumo akhawui moreiwui akhan chi matharlākthumana. Jishu Khrista mathiranmana ithumna thei. Morei maphungmana. Chipee eina tangdala thei, shākhi sāya. Kha khiwui vang ashee tāngasakhao? Iwuili mik eina makathei moreiwui achuk leikahai chi. Haokaphokali Adam eina Eve wui mirin eina moreiwui akhan leihailaga naopharatli asheeli ngarumlaga tākahai thāda ili otsak sāshok ngasakda khalei moreiwui achuk chi, Khristawui ashee chi maningakha mapheopaithuda, Khristawui ashee darkar sāhaida ali thikhangasaklāka. Chiwui vang eina Isaiah 1 wui 18 nala kahāngna. Rālu, phaptāda ngazekkhuisa. Nawui morei hungshihaola, ina vat thāda char ngasakra. Ashee thāda hungshihailala, ina horam thāda char ngasakra. Khristawui ashee chimangli pangshap khaleina. Pheokhuihailaga, tharmathengkhuihailaga, Varivara nawui tui chili, ila nawui sākhangatha akha sāda, nali thikashura akha sāda, nawui tui chili ila kahāng nganālaga okthuika da, ithumna tharkhuilaga, Varivarawui tui chili ringrumakha, ithum maron maron, atam zangsālala maron maron, ithum morei chiwui eina ningkhān sāmanmanki kajina. Morei arui ngayā tharmihaoda, i ngalāngda mangacheimalapai. I ngalāngda arui ngayā mangacheirarmara. Kha, kachangkhat morei chiwui eina kānthui mamanda kaji chiva, chiwui eina ningkhān sāda kaji chiva, tharkhui kahaiya mi akha sāda, Varivarawui tamkachithei awui tui chili singlaga, chili ningkhami chili mayonlaga, kahāng nganālaga okthuiakha, ngaironron kha kachangkhat mirinli i ningkhān chaohaira kaji samphangra kajina. Hi Varivarawui tuina. Leikashiyabing, arui ngayā ithum seihā sākhuingai. Maichon Baptist Church wui member bing seihā sākhuingasakngainaiya. Mi avāvawui kharing kharak nana thei. Mibingna matheisālapaiya na khipākhala kaji hi Varivarawui mangāli ithum mangathumpaimana. Nali kasema Varivarana nawui ning wuklung zangshungda thei. Nana ngathumda sākazat chi Varivarana thei. Mibing khipākhanava case sākālala matheirarlapaiya. Yo, mipā chili shatkharat kahai chi khipā to? Mipā chiwui thari khipāna phur to? Mi okathui khipākhana matheisālapai kho. Varivarawui mangāli na mangathumpaimana. Varivarana thei. Na Varivarawui mangā eina na kali yamngathumkida? Aruiva, mibingwui miktāli, mina i phāya shiya matheisālala, Varivarawui miktāli i khipākhala kaji hi ithum ava machukngasakngai. Ringrākahai mirin hi, Varivarawui kharin chiwui alungli i maokthuirarla i ringhaira chong kaji hi, nana machukkhuida leiakha, phaptākhuida leiakha, cho. Rālu, phaptāda ngazekkhuisa. Nawui morei hungshihaola, ina vat thāda char ngasakra. Ashee thāda hungpinghaola, horam thāda char ngasakra. Kala iwui tui chili nana ringlu, nali morei chiwui eina ina ningkhān chaongasakra. Ithumli Varivarawui tuina hoda khaleina. Arui ngayāva, rākazip kahai ithum katonga seihā sāngarumngai. Achichāwui mirin khalattana theida khaleina. I morei chili ringphālāk kaji thāda, ngayamlāk kaji thāda, iwui ningkachāng ungshung kakhui thāda, i hi khai kazanna chili malek kapam thāda, malek leklaga ringphāya da morei chili singtitlaga sāmamānida, china thangkha mathangkha iwui mirin chikhur thānkhavā mang machila, chili langmeida iwui manglā eina tangda kathi meifa vāngasakki kaji. I hiwui eina i shokhaoga, i mamalekluiyaga, shaphaoga, Varivarana ili mikahai iwui mirin hi hili matangpaimara. Hunna khamangla lei ili okthuivāngasaka, i mirin mashungkhuihaoga, awui khamashung chi ila kahāng nganālaga ringthuihaoga da ithum seihā sākakhui, Varivarāwui mangāli ning ngateida hamsangkakhui atam ngasālākngaiya. Leikashiyabing, ithum katonga khalattana mirin machuklaga seihā sākhuisa. Ithum katonga khonshoklaga seihā sākhuingai. Mi avāvana iwui mirin position kali leida leikhala, Varivarāwui miktāli i khipākhala kaji theilaga, cho, nawui khamashung china iwui mirin hila rānarkahaiwui eina ili chihomilu, ili khalāmilu. Hina i chi pheomihaolu, Khristawui ashee eina. Ila nali hamsanghaoga da hamsangkakhui atam ngasāsa. Ithum katonga akhon shokda seihā sāsa, ina amen sangga. Ya, Varivarā. Namang matheiya. Ithum khalatta khipākhana matheingarokmana, ringrākahai mirin khipākhana matheingarokmakho. Ya Varivarā, nawui tuimang chili khamashung khaleilāksa. Ya, nawui tuimang. Khrista nawui ming singlaga seihā kasālāka, lumashanmilāklu. Moreili yangkharinglāk sālala, morei kaphungabingliva leishina haoda, Varivarā, nana nawui kharin chi ithumli, na khipākhala da theilaga, nali okthuirumkhavai, nawui ningyāng khaung mirin chili ringkhavai da ithumli semlāka. Kha morei chiwui achuk leikahaiwui vang ithum khamathā masāshokralāk kachangmana chang. Varivarā, arui ngayā, nana ithum avāvawui mirin theilākda leiya. Nawui miktāli ithum khipākha mangathumpai kachangmana. Ithumna khangathumli sākahai, khangathumli ngazekngarok kahai, nana theiser papama. Ya Proho, arui ngayā hiliva kachikathā mina, Proho nawui mangāli i nguihaowa, i yonhaowa da, iwui morei ngathumkhavai maleimana da ningtharlāk eina, Varivarā ili khapheomilu jiakha, nana ngashitkahai athishurda, nali hamsangda morei hāngkaphatabingli ina lumashanmida pheomira kaji chi kachangkhat nawui tui chi ungshungmida, nawui pheokhami kasamphang ngasakmilāklu. Pheomihaira kajiwui ringkaphā khamathānla wuklungli, ningli, manglālila chipemmilāklu. Kala Varivarā, pheokhami samkaphang hi eina ngasoda, Jishu Khrista nawui tamkachithei, nawui tui hili kahāng nganālaga, ila ringlāka da, Proho nali pangshap kapo ithum katongali pangshap ngarumsangmilu. Arui ngayāva kachangkhat nawui kazingramwui khamong shomida, ngakhai khangkahai manglāwui pangshap, nali ningtharlāk eina pangshap kapobingli somirorda, Nana kharing ithumli mikahai mirinwui kharin chi ungshunglaga, hunna khamanglala mirin ngarumsangmida okthuivākha, kasema Akhava, nawui ningyāng khaung chili ira ringlāka. Iwui mirin chi hithālaga vāngachangka da ithum nali pangshap poda khalei pangshap ngarumsangmilāklu. Thuikahai mirinwui thāda moreili narlaga ithum okthuichinglaga, kha chiwui eina ningkhān samkaphanga mi ava sāda, ithum kharing kharak hi eina ithumwui society wui alunglila kashungkhamei, phākhamei, kharingwui ringkaphā, kharingwui khangayam, mi akhana mi akhawui vang sāmingaroklaga ithum okthuivāka. Pangshap ngarumsangmilu. Poshok kahaiya akhon nana makhalanmila, lumashanmida shāmida, ithum avavawui kapo chiwui athishurda khuisangmilu, kala chiwui athishurda kasomilāklu. China nawui wungram reikasang sāranu, china nawui ming khāngkakā sāranu. Saikora Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Madam Ayaili ningshilāk haira. Khamashung china ningkhān ngasaka kajiwui maramli, ithumli mathālāk eina yaosang kahai saikora chi khamasaili longthui kahai mangasāla, kha nganā kakhui eina ngasoda ithumwui mirinli athei shākha hangtharuk thumrā khamatheiya ngasāserranu kajila hāngngaiya. Aruiwui ngazin hili Somdal Baptist Church Choir na laa sāmamānda khalei atam tharan, iwui ningli ningkhamayung rāmamānda. Varewui manglā china ot sāda lei. Rāzangda khalei delegate bing, church ram kala yollābing seihā sālākda lei kho. Ithum Varewui sokhami, mirinli khangachei ringkaphā eina hanungkhavai sāsa. Phaninglaga, thāda hili iramna kashakazā milaga, thāda nathumli pamngasakngai kaji lumlaolāk eina, leishilāk eina mazatthuingasakngailuishi ara iwui ningli yang. Ithum theiya, 2022 wui World Cup chili Argentina themlāk kahaiya country hi Saudi Arabia li mayuithuda. Kha Argentina na langkaso saikora chi hairailaga Vareli hamsangda leira da, seihā sāda leira da. Makathema country chili yui, mayuilaga World Cup wui champion khuihaoda, trophy khuihaoda. Maichon Baptist Church Women Society wui khangazan kayākha leisālala, Varena lumashanmida lei. Rāzangda khaleibingnala seihā kasā eina katommilākda lei. Ithum arui hāngkahai chithāda ngazanlāk eina haophok sālala, manglā rukazang kathai chirkhui thokhuilaga ringkaphā eina ichichāwui ramli hanungda athei ungkhamatheiya ngasāsersa kaji hi hāngkhangaina. Ningshilāk haira, ithumli choir pammida khalei Somdal Baptist Church choir lila, ara khangazanwui laa hi ngachei, khangachei akha rāda lei. 523, 523 pa hi sāra. Khangazanwui seihā, Tharmiyo Phungshok, Women Vice Chairperson, Sinakeithei Baptist Church, ana khuimira. Ara ithum saikorana nganingkalaga KL number 523 hi sāngarumsa. masotla mikhangayi kasā Akhava kharinga Varivara, namingli ningshiya. Maichon Baptist Church wui Women Society Varivara, aja Varivara hithāda nali katheiya zimiksho, Platinum Jubilee khamayon samphang khangasak hi Varivara nawui khangarānna. Avā Varivara, ithumna mikumo shikakāya morei kaphunga sāhaida, mikumowui mai eina ning eina Jubilee hi khamayon maningla Varivara kachangkhat nawui kahora, nawui manglā china Varivara, ithumwui Maichon Baptist Church Women Society wui miphu kachivawuili tāshungda kha Varivara nawui manglāwui athei khamathei samkaphang Jubilee khamayon ngasā ngasakmilu. Aja zimiksho, ava kayākhana Jubilee hi masamphangla, mawon sāthui kahaila kachungkha zangsāra. Ava kayākhana Jubilee wui ringkaphā samkaphangla Varivara zangsāra. Saikora hi Varivara, athumwui ara azā tāshungda nawui sokhami, nawui makhavāta lukhamashan chi ngaraichā eina tāshungmilu. Avā Varivara, Jubilee hi kasā eina Varivara, Jubilee masāranglakha nawui sokhamiliva Varivara, Jubilee mayon kahaiwui sokhami hina mataimeida tāshungmilu ram hili. Ram hili khokkha kasā chingri kahai, society kachivawui tungli Varivara nawui sokhami tāshungmilu da poluishitda lei kho. Kala Varivara ram hili maungzangrarla, naongarā kayākhana, shimkhur kayākhana, katam kashiwui vang, ot kasāwui vang zatsālala Varivara, shimkhur hili, naothot naothot hili, ram hili, Proho shimkhur kachivali Varivara nali katheiya, khamahaiya, shimkhur avava ngasā ngasakmilu da poda lei kho Avā Varivara, kathem thamkhameila Varivara chungmeida shokngasakmilu. Proho, Varivara nali katheiya, nali khangachila chungmeida, nawui awor mataimeida Varivara nawui thangmet chi, ram hili, society hili, Varivara nana ngasomilu da seihā sāda lei kho. Avā Varivara, Jubilee hi khamayon eina, ithumwui mirin pheikar nali ngavakmeida okthuishap khavai, Proho ram hina, Varivara society hina khokkha kasā, mi saikorana Varivara yangrālaga, Maichon Baptist Church wui Women Society wui khokkha kasā Varivara nali chihānda, nali ngachipda ot kasā hi, ithumna yangkhuivai kha, shikhui khavai apong kachungkha eina Varivara nana sokhami tāshungmilu. Kala Varivara aja zimiksho, arui pung atam hitharan, Varivara ithumli tammida khaleiya nawui rao naongalāvali Proho, ithumli moreiwui eina yuikhuilaga ningkhān, moreiwui eina khayuina ningkhān samphangsakkei kaji Varivara mathālāk eina ithumli tamchitheihaira. Ithum morei kaphungbing mangngai, Varivara nali nawui rao naongalāvawui tungli, awui mirin, Varivara nawui sokhami tāshungmida okkapai mirin, shimkhur chingri kahai mirin, naongarā kala Varivara, agahara shimkhur khokkha yangkha Varivara nali katheiya mirin ngasā ngasakmilu. Kala leimamanli, chorokli, Varivara shongfali, ngalungkui tungli, kushā tungli, yaokasang athā mangasā ngasakla, ithum miphu kachiwui wuklungli, akhar khar kashok, manglā yaokasang manglāwui akhar khar kashok hi rāzanghaida khaleiya nawui rao nali shitkasanga ithum saikorali nawui ngaraichā kahai sokhami chi tāshungmilu. Arui pung atam hitharan, program li zangda khalei, shuruk khuida khalei, nawui rao saikoralila nana ngaraichā eina tāshungmida, ngazin hi haokaphok kala arui khakup rāshungda nana ngayur rāmida, Varivara ningshiya, ithum apam hiwui eina kayāngkharei shokukei. Kala ithumli Varivara shim church wui alung hili nganākakhui mang maningla, ithumwui mirinli Varivara nali katheiya, nali khangacheeya mi avava ngasāda ithum moreiwui eina yuikhuilaga ithum ningkhān eina Varivara nali kachipmeida okthuivākei kaji hila poluishitda lei kho. Kala hikathā kazip hi Varivara mangshungranglaga, kala program hi makupranglakha eina tangda ithum khipālikha phasāli kachot kachāng samphanghaira kho Varivara kaji maleingasakmialu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Manglā Katharawui mingli seihā sāda kaponei, nawui mingna chingri kahai ngasāchingkei. Amen. Kachikathāna amu kapngaikha, Photographer bingna amu kapkhavai apam chili welcome sādalei, amu vākapmilu chili. Cho, photo kakap chi mamalaimilu, photographer bingna apam chili rāhonshona, khipākhana marākapmimana da, ishi photographer bing maringphālākthura. Chieina, ngashunlapai, ngayālapai, ngathorlapai, nathumwui ningkachāng, nathumwui kapkhangai atamli anytime, photo khuimipaira. Announcement akha sādalei. Ngitrei hiwui guide bing, volunteers bing, nathumli